Ñĕt leh anai, eng ĕp ñu ƀơ̆ng anai, pai ƀơ̆ng anai. Čĕp, čĕp, čĕp. Lah, čă kai kâo. Mĭ ñu gĭt, mĭ. Mă, ih dŏ mă mĭ ñu lah, mă. Ih dŏ ba mĭ ñu lah. Mĭ ñu kơtăk lep. Hă? Kan. Tơbit ñăk lep. Rơta ba. Ba ră đi. Mă, đây là mă. Đây là mă. Mă, mă, đây là yŏng ming, là yŏng. Sê leh. Sê ta, sê leh. Sê ta. Tơl ban. Buh ñu ƀing ñu anai anai. Đĭ čê lĕ, đĭ anai, đĭ anai, đĭ anŭn kơnđung anai. Đĭ čô mơ̆t anai. Pơl mơtah trơ̆ng mơtah. Pă ñu anŭn lĕ. Hă? Mă ong lăn nưng nhuan yang kơ kra sam ñu kơ ñu. Mă lăn nŭ mơ̆ng păn anŭn. Mă ih čŏng, ih čŏng ngăn ñu thâo ih lĕ. 150. Hiam đi. Tơi lĕ hă? Lul.